nganu macha isingda taaduna siba honade chafudi mi mutte uyandi mi mutli chafu kairaga kwakna harawi champra picture basu magun leiba heini sarangna ta matonda tonglaga kwakna mathi chitli chak sagring amana chengkok ama mangthui chakpauga lanbauga chakpauna kalli chaksa chaba ngau pui chagan bayangang ba sugan ba lairaba channel asibu mityeng tabiri ba singgi maphamda ibonong entertainment na taramna okchari paring asida mai horol dagi sinthang yeina ngangnaraklaba chatnaraklaba paurau sing khara khomjin jaduna pandup naina nainajari tabiresi ngasi gi oina ahanba paurau nganu macha isingda taaduna siba honade nganu haiba jiba si isingda hainajaba jibani isingda iroiduna machinjak thibana jiba sigi hainabini maram maduna isingda taaduna siba haibasi oithokte paurau asigi nungi oiba paujeldi miyoibana magi chanajaba sinphamda natraga mafam singda thajin kiba matamda asoiba haibadu oiroi mafam duda changkhrabadi masa masagi matik chaba chanajaba amamam oiduna ningthina tauba ngambadu uthorakani masagi amangba karisu thokloi haiba wafam phongdokli magi hainabi chanajaba sinphamda thajin khrabadi soidana maki hiramduda matik chaba mi amamam oiba haibasi soidraba wafamni haiduna paurau asina takli chafudi mi mutte uyandi mi mutli paurau asida yauriba chafu amadi uyan haibasi yamna ngalingai matamda manipurda chak ensang thongbada sijinaramba patrani animak lebakna saba ngaktani matamgi awol matungina ngasidi lebakna saba uyanda ensang thongbagi chatnabisi akaknaba mafam kharadada uba phangkhre lamdam sigi nat ki oiba chatnabidagi lauraga semlakpa paurau sina ngallingai matamdagi haina saknarakpani haibasimasu khangba ngami paurau asina khanghalibadi chak thongduna chariba chafu adunadi mi adubu mudhanba ngamde aduga chak aduga chaminnaba makhal mathel kayagi ahaw athum kaya thong thaknariba uyan adunadi mi amabu awaba anangba oihanduna mudhanba ngami haibasini aikhoina chak chanabagi damaktadi chengna thongi chengdi paisa yamna changhanba ngamde aduga chaksu yamna chasinnade ensangdadi nungtigi hongduna paisa yamna changhallaga thong thaktuna chaba yai nongmagi leptana ahaw bata chasillabadi selgi khoros yamna hengatkani magi changadaba sel thumgi matangdasu ensang makhal mathel tawduna ahaw bata charabadi thagi sel thum adu konahandaba yai asumna chaktadi aikhoina honnaruba tarabasu ensangumna sel changhanba yade maram maduna ensangdadi mi adu sel paihandaba makhai chathok thaktok yai haibadu tai aikhoina sel thum likna sijinanaba karamna cha thakadage haibagi mawong matawadu paurau sigi wakhalonda takli amaromda kuplaba yumbalonbu takpa paurau-ni haibasu yai chafu kairaga kwakna harawi leibakna saba patra chafu haibasida thainangaidagi manipuri samajda leiriba miyoi singna chak ensang thongduna chanarami adugumba chafu adu kairabadi thongliba chak adu haidoktuna miyoibana chaba yadana manglaba matungdadi sa uchek singi machinjak oinabagi damak hundoktuna mangi nongmagi chagadaba chaktu mangbaga loinana imungdugi chak thongnabagi damak atopa chafu ama leibagi darkar su oiduna sel tingi chafu aduma kaibada imungdugidi amangba oi aduga uchek oya singidi kanaba oiduna machinjak phangjei haraujei kwak haibasi lamdam masida marang kaina leiramba
ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯐꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯅ ꯆꯤꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯂꯛꯄ, ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯇꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯕ ꯍꯩ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯖꯕ ꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯖꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯅꯩ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗු ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯇꯧ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯆꯔꯥꯡꯅ ꯇꯥ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯃꯊꯤ ꯆꯤꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕ, ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯖꯤꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥ ꯃꯇꯣꯟꯅ ꯂꯦꯡꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯆꯦꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅ ꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯄꯥꯈꯠꯃꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯆꯤꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯕꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯒ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯡ ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯪꯕ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯒ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯆꯒ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯒ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯅ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯡꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯒ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯐꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯛꯄꯥꯎꯒ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎꯒ ꯆꯥꯛꯄꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯅꯥ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯥꯎ ꯂꯥꯟꯕꯥꯎꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯟꯕꯁꯤ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯋꯥꯔꯨꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯉꯧ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯆꯐꯨꯗꯒꯤ ꯊꯤꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯨꯛꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯉꯧ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯕ,
ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯒꯟꯕ ꯌꯥꯡꯒꯪꯕ ꯁꯨꯒꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯇꯨꯝꯗꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯟꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯟꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯪꯁꯨꯗ ꯁꯨꯔꯕꯁꯨ ꯁꯨꯖꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯍꯟꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯕ, ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯉꯥꯛꯇꯃꯛ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫